Baramukije mwese, nizeye ko mumeze neza. Ahanje meze neza, naho ndakomeye. Namwe nizere ko muri aho meze neza nk'uko mba ndavyifuza. Mwumve ko ndabaramukije cane kandi ndabakunda. Amazina yanje Apollinaire Nikampaye, ndabaha ikaze cane kuri chaîne yanje Apo Business. Uno munsi ndabafitiye bishasha kandi bishasha ndavyamana, ariko uno munsi hoho birarenze. Ngiye kukwereka wewe muri ino video, wewe ushaka gukora umugambi w'iterambere, wifuza kwisununura mu bijanye n'ubutunzi. Mbega n'ibiki usabwa? Wokora iki vy'ibanze? Burya ikuru si amahera gusa, hari ibindi bisabwa imbere y'amahera. Rero mu kanya gato, karibu cane tubiganire. Ikintu ca mbere, ko namaze kubabwira, mwamaze kuvyumva: ntuzoje kurondera gukora umugambi w'amahera ngo nuko ugomba kuba umugwizatunga, ngo nuko ugomba gutunga. Siko bimeze, siko bimeze. Ushobora gutanga umugambi ugahomba, ntutunge. Rero ntuzobe wongeye gukora umugambi kanaka ngo nshaka amahera menshi, wongeye kurondera amahera. Siko bimeze. Abantu benshi bama batanguje imitahe yabo kanaka, bagakora umugambi uyu canke uriya, ntibigende neza. Rero ukaba uzi ko ugomba gutunga, ntuzovuge ngo ndagiye muri uno mugambi ngo nshaka amahera menshi. Uwo mugambi udakunze wogira ingorane. Ni ukumenya ko kurondera amahera, inzira ya entrepreneur si inzira igoroye, ni inzira irimwo amazigzag. Uno munsi urabura, ejo ukaronka. Ariko wumve ko gutanguye entrepreneuriat ni processus, ni ukugerageza ukaraba yuko bizogenda neza, ugashiraho intumbero ugomba gushikako. Ariko ntuzobe ngo ushaka umugwizatunga, bishobora kudakunda. Ica kabiri ni ukuraba neza amahera ukoresha. Mbega wowe uri umu entrepreneur cyangwa ugomba gukora entrepreneur, amahera yawe uyakoresha gute? Kuko birakomeye. Aha ushobora kwibaza ngo ni ugupfa gutora amahera ukayakoresha ibi n'ibi n'ibi. Urazi yuko hari umuntu ushobora gusanga agiye gukora entrepreneur, agiye gukora umugambi kanaka, agomba nawe utangura, ariko ntarawutangura, agaca afata akabanza akagira ama dépenses menshi, ikibanza kizimvye, abakozi b'amahera menshi. Yaja kurangura akavuga ngo hasi harangurira haraciriritse, akaja kurangura ahazimvye. Ivyo vyose, canke na akabanza ku nimba ari ibintu akora, nimba ari ama étagères, dufate ari nka boutique, akabona ko ayo ma étagères agomba kuyasiga amarangi ya original azimvye. Ayo yose n'ama dépenses niwe atangura gukora, udashobora ku récupérer, udashobora gutora. Tanguza buke buke ibintu biciriritse, hanyuma uduge buke buke, byose birashoboka. Ariko banza urabe: mbega amahera nkoresheje nzoyunguka gute? Ko ino dépense ndayigize, igiye kunzanira inyungu iyihe? Ibyo nguze bizonzanira umusaruro urengeye aho naguze? Ni ukuraba arizo zose, ukabiharura, ukaraba: mbega ibyo nguze birakenewe muri uyu mwanya canke ntibikenewe? Bidakenewe, ukabanza ukavyihoza. Icya gatatu ni ukuraba neza ukamenya gusaba imfashanyo. Ndavuga imfashanyo y'ivyiyumviro. Ushobora kuba ikintu utakizi, rero baza ukizi yanabikoze canke abizi ko ikintu, umubaza uti: "Mbega umbonera hano hantu hari ico womperera?" Arashobora kugufasha bikagenda neza. Ariko ntuzobe nyamwigenda ko mu vyiyumviro vyo kwiteza imbere. Nta muntu n'umwe yishoboye n'akarengo nyamwigenda ko ntari n'impeshi. Saba ubufasha bw'ivyiyumviro, ibintu bigende neza. Ariko ntuzokwigungire ko umugambi w'iterambere ngo ndawukora jenyene, ngo vyose ndabizi, ivyiyumviro ibi n'ibi, ngo ntawe mbaza. Baza, kubaza bitera kumenya. Nico noguhanura. Ica kane, arico ca nyuma, no kumenya: mbega jewe ko ndiko nkora umugambi wo kwiteza imbere, abagenzi banje mfise ni bande? Tugendana nande? Uwo tugendana afasha iki? Nimba wewe uzi ko uri umurimyi w'ibiraya, ugashobora n'umuntu kurima atavyazi, nta n'ico adandaza, nta n'umugambi avuga ati basi ndanabitegekanya, azogufasha iki? Raba nimba uriko urakora uwo mwuga wawe kanaka, uri kurondera amahera mu mugambi kanaka. Rondera abagenzi bakora ivyo nyene canke bakora ibindi, muga musangiye igisata mukoreramwo canke musangiye urwo rugamba rwo kurondera amahera, ku buryo mufume muganira, bavuge ko bahomvye, bavuge ko bariko baragerageza, kuko ivyo baganira, muganira ivya business, muganira ivyunguka. Rero iyo muganira ivyunguka, vyoroshe ko nawe ushobora gutera intambwe bimeze neza. Ariko ntushobora kuba uri kumwe n'umuntu atana kimwe ariko arakora, atana ico yiyumviye, we nawe uriko urapama nurondera amahera, ntaco azogufasha. Raba neza urondera abagenzi bariko barapamana nko kuwawe, bariko bararondera nko kuwawe, hanyuma mugiranire inama, mugiranire ibiganiro, muyage, mugendane, nta nkeka bizokugendera neza. Ivyo rero ni ibintu nshatse ko dusangira. Imbere yuko uvuga ngo ufise umutahe ukora ivyo bintu, banza bimwe bimenye vyo wamaze kuwutangura, naho ivyo bintu ubikurikize. Ivyo bizogufasha kubona ko ushobora gutera imbere, ariko nutabikora kenshi bizoguma ari intambamyi. Ndabashimiye cyane kubana nanje, mwama mwabikoze. Urabe nimba utaragira s'abonner, ugire s'abonner na partage, commentaire. Namwe mumbwire ni igiki namwe mubona ugomba gukora umugambi w'iterambere woshira imbere, nibihe ubona utokora, nibihe wokora, n'ikiyago mashaka kutuganira, tuyage, mumbwire muri commentaire. Ndabasezeye cyane, tuzosubira.